Eleri Edwards dwi, geis i ngeni yn Rwabon yn ystod yr ail ryfel byd, ac, ond oeddwn ni'n byw yn Prestatyn yng Ngogledd Cymru. Ond mewn amser nes i fynd i ddysgu yn Dolgellau, ac ar ôl bod yn Dolgellau am gyfnod, nes i clywed parchieia Nes Jones yn sôn am y genhadaeth yn Madagascar, ac am fy mod i'n dysgu Ffrangeg oeddwn ni'n teimlo bod ne gysylltiad a Madagascar gen i hefyd, a nes i ofyn am sut i fynd i fod yn genhades yn Madagascar. Nes i fynd i siarad efo'r EQM, cos dyna oedd ein cenhadaeth ni, ond oedd o y Congregational Council of World Mission ar y pryd, ac oedd o, wrth gwrs, Ieuan yn perthyn i'r Congregational Annibynwyr Cymraeg. Ac oedd ddynus digon llym yn deud, how long do you want to stay there? And she said, well, for a few years. Ac oedd hi'n deud, oh, when you're ready to stay for your whole life, come back here. So ddari fy ngyrru i adre, a nes i ddim meddwl eto. A wedyn nes i fynd i Ffrainc am 4 blynedd i dysgu Ffrangeg fel iaith estron i bobl oedd yn mynd allan i'r genhadaeth. Wel, mae gennau stori yma, ond dwi'n mynd cymerodwy o hwn. Ond nes i un diwrnod oeddwn ni efo fy Meibil, a nes i ddeud wrth Dduw, dwedwch wrtha i lle i fynd yn ôl i'r gogledd i lle dwi'n byw neu fynd i'r de. A nes i agor y Beibl yn rhywle, dwi'n meddwl yn Jeremia, ac oedd y geiriau yn deud, ewch tua'r de, fa ferlymidi. Ac wedyn nes i cael y Beibl yn sydyn a meddwl, rhaid i mi, dwi'n yn gofod deud wrth neb, a wedyn o'n i'n gwybod bod Duw yn gwybod be o'n i wedi wneud, ac nes i cymryd hynny fel arwydd bod rhaid i mi droi am Madagascar, cos oedd o yn fy nghalon yn barod. A dyna beth ddigwyddodd, ddaru pethau weithio allan o tro yma. A nes i fynd, fel dwi'n deud, yn 73, i fod yn athrawes Saesneg mewn ysgol yn perthyn i'r eglwysi Protestanaidd yn Madagascar. Antur fawr, oeddwn i'n meddwl bod fi'n gwneud ffafr i Dduw, ond pan nes i gyrraedd, nes i sylweddoli bod Dduw yn gwneud ffafr fawr i mi, cos oedd o'n lle mor hyfryd a'r bobl mor anwyl. Yn gyntaf oll, Miss Gwyneth Evans ddari ddod i'n nghyfarfod i yn y maes awyr efo rei o bobl pwysig yr FJKM. Oedd hi wedi helpu fi darllen yr iaith dipyn bach, dysgu dipyn o'r iaith, just gweld i bywyd hi, oedd o yng nghefn gwlad Madagascar, ond oedd hi yn ffeind iawn wrtha i, a fi'n falch os dyn ni'n gallu cofio am Gwyneth, cos oedd hi yn arbennig, a ddari cyfieithu gymaint o emynau a pethau gwahanol i Malagasy o'r Cymraeg. Ac oedd hi wastad yn deud wrth bobl, pan oedd hi mynd i mewn i swyddfa, ac oedden nhw'n siarad Ffrangeg efo hi yn syth, oedd hi'n deud, bydwch chi siarad Ffrangeg efo fi? Siaradwch eich iaith eich hun. Ac os na dydy'r person yn gwybod yr iaith, wel, dych chi'n gallu newid wedyn, ond eich iaith sydd yn bwysig, ac oedd hi wastad yn deud hynny. So oedd rhaid i mi ddysgu hefyd, wrth gwrs. Oedden nhw'n cael 5 munud bob bore am wasanaeth grefyddol. Nes i cymryd amser i baratoi, just gair bach, a lot o lefydd gwahanol yn y Beibl. A blynyddoedd wedyn, pan nes i fynd i ymweld, cos y tro cyntaf nes i fynd yn flwyddyn 2000 i ymweld, a ddari rei o'r hen ddisgyblion dod ata a dweud, chi'n gwybod oeddwn ni'n chwerthin weithiau a ddim yn cymryd lot o sylw, ond dyn ni gyd yn Gristnogion rwan, dyn ni'n gweithio i'r Cymdeithas y Beibl ac i pethau gwahanol. So, o'n i'n teimlo bod Duw wedi parchu yr ymdrech fach oeddwn ni wedi wneud. Nes i ddim pregethu mewn eglwysi yn aml iawn, ond y tro cyntaf i mi fynd i'r wlad bell,
Ddaru nhw ofyn i mi fynd i'r pulpid, so nes i trio deud gair, ac oedden nhw'n hapus iawn, a nes i dweud, oeddech chi'n deall? Oedden nhw'n dweud, na, ond oedden ni'n deall y gwyn. Cos am 5 mlynedd oedden ni yno, a wedyn oedd fy nhad yn wael iawn, a nes i ddod adre. O'n i'n siŵr baswn ni'n mynd yn ôl, ond ar ôl y 4 blynedd, o'n i'n teimlo bod ne waith heb ei orffen yn Madagascar. A chwarae teg oedd fy mam yn deud, os ydych chi'n teimlo bod rhaid mynd, da ni'n iawn wan. So nes i fynd i'r Fwy B, hynny ydy'r ganolfa, headquarters felly, ac trio wneud rwydwaith o bobl yn y pentrefi i gyfrannu at papur yr eglwys. Ac wrth gwrs oedden ni'n sefydlu pob peth ar y Beibl, cos oedden ni'n mynd mewn... Oedden ni'n mynd ar ben fy hun pan oedden ni'n ysgrifennydd swyddog cyfathrebu, a wedyn dyna oedd fy ngwaith. Ac oedd o'n ddiddorol iawn yn wneud y papur faw yn Malagasy, yn Ffrangeg ac yn Saesneg hefyd. Nes i ddim cyrraedd wneud o'n Gymraeg, ond... Ar i'r eglwys FJKM ofyn i mi os baswn ni'n cario ymlaen yr ymchwil oedden nhw'n galw o, sut i gael rhywbeth i'r merched ifanc oedd eisiau gwasanaethu yn yr eglwys, ond ddim isio na gallu rhai ohonyn nhw bod yn weinidogion, ond yn wir efo ffydd ac eisiau gwasanaethu pobl. Ac oedd y grŵp wedi penderfynu bod rhaid i ni defnyddio'r tŷ mawr hardd sydd gennym ni ar gyfer cymuned, a ddim just i ferched dod i aros pan oedden nhw'n paratoi at waith arall. A wedyn oedden ni efo rhaglen o wasanaeth a gwaith a gweddi bob dydd, ac o'n i'n hoff iawn o'r rhythm fy hun. Dych chi'n gweld yr efengyl mewn ffordd gwahanol pan dych chi mewn gwlad fel yna, ac yn byw ymysg y bobl, ac yn gweld fel mae mae'n ysbrydoli nhw, a maen nhw mor llawn o egni, tydyn nhw, a maen nhw'n llawn o foliant hefyd efo'u caneuon a'i hoffter o symud. Dwi wedi cael arbennig o fendithion, rhaid i mi ddeud, yn Madagascar. O'n i'n teimlo bod fy mywyd ar ben pan o'n i'n ymadael, ond wedi hynny mae Duw wedi rhoi bywyd arall hefyd. Ond ar y pryd oedd o yn hyfryd Oeddwn ni dipyn bach fel mam yn hyfforddi ac yn helpu'r bobl ifanc yma. Dwi wedi cael bendithion arbennig trwy ddilyn, ond pan dych chi'n hen, dych chi'n meddwl, sut nes i fynd mor bell, ond oedd o'n fraint i mi.